Prem review per The Adventure of Sharkboy and Lavagirl. Hairiba movie asina aikhoida uningliba hasi angang macha amana maki mamangda thokibasing adu maki taibangda loina tholopagi wari amani. The Adventure of Sharkboy and Lavagirl hairiba movie asina horokpada samudra mayada sak ki maramda thijen khochanu leiba nupa amaga maki macha nupa amaga aikhoidu holi nupa asina tawriba thabak asisu samudra sing manung leiriba angauba machugi saksing sibu mahanga thirami madugi samatakta nupa asina maki machanupagi maming asibu Sharkboy hana thonbirami mahangna karigidamak machanupagi maming asibu Sharkboy tholibeno hairebasu samudra sing manung leriba saksing asi maki machanupana matam punamakta machinjak pijarami masigidamak machanupagi maming asibu Sharkboy thonboirami amusu Sharkboy hairiba nupa macha asina samudra si leriba saksing asigi tongan mamingsu mahangna loina thonbirami adubu nomu numit ama ikhang khongduna samudra sida yamna kalaba nonglei noksil ama lakpana maram oibana Sharkboy gi makhoi mai masi loina kai khrami masina maram oibana mahaki mapa amadi Sharkboy makhoi ni si tongan ba jahas macha amamda chatkirami adubu mahaki mapa nadi machanupa asi kaujar ko matam astadi makhoi ni tongan na takhirami marak thatna marup singda karigumbam da hairange haujik IPL gi matam masida barke thajarba most play gi maram da hairange masi Bengali gi actress Madhumita Sarkarna puthokpani most play da jili asibu spin tawbiduna hapta khudingi mic pakpiu iPhone iPad most play na pudrun lagli IPL hangama amadi price kya amasu gift oinasu phangbiu Zama bike Realme mobile Apple watch TV amadi atopa kya amasu lupa chamanga amasu phangbiu joksen mada line hafchen masujai phone pay Google Pay natraga bank transfer da most play bu joksen view promotion section da changbiduna aduga 100% welcome bonus fangnaba promo code spin1 sijinabiu most play gi oina Facebook ta review pibuda lupa chani amsu fangani amusu marup ta refer tawbuda lupa lising amaga chani silobiu aujimang ming chanchan view link comment da hablange adugu lupa chamanga amasu claim toksan view most play asibu lokthabada wari makha tarakpada amu matam asitang ikhang khongduna samudra sing manung leiriba saksing asina Sharkboy asibu halagaina lako matam astadi saksing asing marakta jawrba sak amana Sharkboy gi masak asi khangmana maram oibana Sharkboy didi attack karina tawramde asig matungda hairiba sak asina Sharkboy asibudi mangona tonganduna surung amagi manungda punu laklami madugu simatakta samudra si leriba saksing asi Sharkboy ga marup loina oirami asumna sum matam haukhibana amuk Sharkboy na su mahaksu isingda leiba ngamnabagi damak Sharkboy ga iroiba taminarami adubu Sharkboy gi mathabakda yawriba sarusi yawbagi mahutta maki mathaba asidi ngagi makokta panba masaigop sing asi maki masada palami amuksu maki managanda sak asing mathakta paliba masong asumlaba amasu maki managanda palami amuksu maki maya asi saki maya gumna tumtik tumna palami asumna sum matam haukhibana muk tha kharagi matungi sinamu uhlei matam masida max kobonu pamasa amana samudra da khoimam sinaduna nga faw matam masidadi mang sak amu farami adu mahana fariba sak asidi atai kanam toiramde Sharkboy erami masina maram moibana max side nupa masa asina Sharkboy asibu maki memda losanduna pudu laklami masig matungdong max na Sharkboy asibu maki kaada leiriba likli manung jawba ising mana thamlami amusu Sharkboy na max ta sumna hairami aina ngasidagi na chai kya gi mamangdagi aigi pa mangki badu thidun lakpani asina maram moibana aina planet drone hairiba Muhammadu yawre hairami amusu Sharkboy na max ta sumna hairami nangna planet drone hairiba Muhammadu chaning batarabadi aina nangbu nongma soidna pugani hairami asig matungdong max na maki mamangda thokiba wari sing inabagi diary asida Sharkboy na hairiba sing asi loini salami hairiba numit asig numidang asida mu max ki mayum asida angang machugi furit serpa nupi malaklami hairiba nupi asig maming Lavagirl korami adude Lavagirl namu Sharkboy da sumna hairaklami planet drone hairiba Muhammadu da hojik yamna khudong thiba thokle masina maram oibana Muhammadu da aikhoi ni chatuna amuta kannaba hona chi hairami asig matungda Sharkboy amadi Lavagirl makhoi ni si planet drone hairiba Muhammad si chatkirami masig matungda max ki manakta makhoi ni si amohana lakhiramde hairiba wari sing asibu max na makhoi gi skun suti thaba loraduna makhoi gi skul asi laktuna mahangna wari sing asi loini lirami adubu makhoi class asi jawriba marisa hairiba nupi asinadi max na hairiba si thajarami adubu makhoi class si leriba topa chatra sing asinadi max na hairiba si thajadabna maram oibna che matung kyam tasanduna max thomlaklami asina maram oibna max wakhan nungai tarduna magi phamma masi changkhirami max na changkhar matungda mu max class asida linus ko bunu pama sa amana mu makhoi kalen suti thabo mata maduda mahak mayumda kari tawge habasi chatra singda haiba thoroglami adubu linus nadi max ki maram da sidaraglami
asigi matungda makhoi gi class ki oza electro hairiba sinamu max amade liners makhoi ni su koksanduna asumna hairami nakhoi ni na kari gi damang school asida khanaribno khanabagi mahuta yamna nusinaba marup ama oyu hairami numit asigi numidang stong max na tumlinga matam masida mahaki mamangda yamna sathiraba manglami masina maram mobna max asi ikhang khongdra makeup thogalmi adudai max na maki phamung de kumthaduna yengo matam astadi maki phamung gi mamang asida khongi mami kamum tarami masina maram mobna max asi chingnabam fauduna khongi mami asum thidun lakam matam astadi makhoi gi chakhang tamna jawraklami adubu makhoi chakhang asidadi maki mamangda saudrun leiba sangong glass ama lerami madugi samathakta glass asigi nakanda achapor kya amasu lerami adude max na mo achapor si paikatunu yengmo matam astadi hairiba achapor asidadi Sharkboy ni chikhibagi maya maram tarami amuksu max na atopa chapo mo paikar matam astadi hairiba achapor asidi Lavagirl na pairambagi mai loine chaktu lerami tanja asida mo max ki mama ampa si mahaki markan laktuna sumna hairami nangna kari gi damak mahamasida leiribano hairami adubu max na di mama ampa sumna hairami akhoi gi jum masida Sharkboy amadi Lavagirl na du laamba mali hairami adubu mu max ki mama na mangon sumna hairami nang adugum laba mathomrang khangdabadu aingonda kari gi hairibano nang yam thuna tumluro haiduna max pudi mahaki kara chalankhirami asigi matungdo max na tumthaduna mahangna chatingwa pamliba planet drone hairiba mahamadu da chalammi hairiba planet asisu school amata leitaba sana khonabagi mahangata leibo mahamo orami nongala matungdo max na makeup tholgo matam mastadi mahagasti bakhoi phamung asida dum lerami masina maram wabna mahangna sumna khalami aina hojik pawba planet drone da chatriber haina khanduna wakhan nungai tabidi lerami masigi matungda mahangna school asi laklami max na school asi jor matung astadi makhoi leriba mahamasta yamna kallaba nongli nungsilam laklami adubu matam astadi meresa hairiba max barab asina max asumna haraglami aigisu wari amalei nang chap manei aigi mangi wari aduda hero eriba singadu aiskal amadi dream boy oi harami adubu meresa na hari wahi singasidi makhoi class ki oza electrosin tarduna asumna haraglami nakoina karigi namak mangi mathomrang khangdaba wari singadu sandun leribno adugi mahota nakoi yamna thona lairik pau harami tanja astadi lam yamna helaba laina saribnu pa masa asina makhoi class si changlak mata masdong max na lainis ki manaka changthendra sumna harami nang laukiba aigi diary dubu yamna thuna piro harami adubu lainas di piro yaramde adudu max na mu yamna saroduna makhoi oza electroda sumna harami oza aigi diary adu lainas laukre mahang nengonda piro yadre harami adudu oza sunu yamna saroduna lainas sumna harami lainas nang yamna thuna max ki diary adu pi khwairami masina maram obrong lainas na max ki diary su pi khirami adudu max na ma ki diary su hangtokna yengo matam mastadi mahang ijariba wari singa sidi max na mathong man khangdabda loine jekselami asina maram obrong max na yamna saroduna ma ki diary asubde lainas ta thumlaglami adubu matam astadi maham asida nonglenu si lakpa sina maram obna makhoi gi school asigi thongna asi loina hangtoktuna class asig manung lariba lari sing asi loina paikhalami tanja asi khudong chabasi lainas logduna max ki diary su mahana mu loksalami tanja asdong makhoi class asigi manung asida Sharkboy amadi Lavagirl na sub changaglami masina maram obna maham asi lariba ojam de sartu sing asina max na haiki basing adu loina thajarami adule Lavagirl na mu sartu sing sta sumna haraglami nakhoi gi class asi tamliba max adu kadai lai ga haraglami masina maram obna satra manu makhut thingdra sumna haraglami maham asi leibna haraglami amuksu Lavagirl amadi Sharkboy na mangona sumna harami nangna maham asi thadok planet drone na chalasi harami matam mastadi mu max na sumna khalami maham asi thokliba sing asi mahaki mamang oirangani haina khanduna mu mahakna mamit oisanduna mami pangthol ku matam mastadi mahaki mamangda Sharkboy amadi Lavagirl na sileptu lerami asina maram obna mu max na khangmongolami mahaki maham na thokliba sing asi asingba ngatani habsi khanglami amuksu Lavagirl na max na sumna harami aikhoi yamna thuna planet drone na chalsi haiduna max asubudi makhoi gi space sida hatunduna planet drone na sitam laklami makhoi na maham asi jawra matung asida mu Lavagirl na max asubna harami hairiyo planet si nang na hana thengna khrabra harami adudu max no pakhum asuna piraklami hairiyo planet si aina ahanba ubni harami asida maram obirong Lavagirl na max asumna haraklami tasingudi hairiyo planet si nangi mangda loina sengkhibani harami amuksu Lavagirl na max asumna harami maham asi leriba tonga tonga laba sing asi nangi mangna maram obna loina semani haraklami amuksu Lavagirl na max asumna harami ai amadi Sharkboy na maham asi leram liba sisu nangi mangna maram obna aikhoini su maham asi leram libani adubu ngarang numit adudagi maham asida yamna khudong thibam thokpadagi planet asi loina kaigdore adubu planet asi aikhoina kalawdaba tarbadi minute 95 gi manungda loina kaikhragani haraklami amuksu Lavagirl na max asumna harami hairiba planet asi nanga semanina planet asi su nangna kanba tai harami tanja asida mu Sharkboy na makhoini da sumna haraklami aikhoina planet asibu kannabu gidamak
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯦꯅꯔ ꯑꯣꯐ ꯗ꯭ꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯦꯅꯔ ꯑꯣꯐ ꯗ꯭ꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯃ꯭ꯌꯨꯁꯃꯦꯟꯠ ꯄꯥꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯕꯨ ꯄꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯣꯂꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯕꯥꯒꯔꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯕꯥꯒꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯕꯥꯒꯔꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ इलेक्ट्रिकना माकी मसादगी इलेक्ट्रिक शॉक खरबु थादोक्तुना लब्रागन असिबुदि मई चिंगलमी मसिग मतुंगदा मुक मैक्सना मखोइनि सिबु कन्नबगी लाका मतम मस्टदी इलेक्ट्रिक हाइबु नुपा असना महाकी इलेक्ट्रिक प्लग मैम सिंग असना मैक्सना तौरिबा थबक सिंग असिबुदि लोइना पनु पिरमी तंजा असिदम साग बोइसु लाक्तुना लब्रागन मखोइनिना इलेक्ट्रिक असिबु हानबगी तौरमी अदुबु इलेक्ट्रिक नदिमु साग बोइदा सुम हारमी अखोइना इलेक्ट्रिक हाइबु नुपा असिबु माइथिबु पीग हाइबा तारबदी मैक्स नंगना लोइना तौगदबनि हारकलमी अदुबु मैक्स नं पाखोम असुन पिरकलमी अइगोंदा लेरिबा शक्ति सिंग असि अइना मतौ करमना सिजिनगदुन हाइबसि अइ अमता खंगदे हारकलमी तंजा असि खुदोंग चाबसि इलेक्ट्रिक हाइबु नुपा असि लौगदुना मखोइ अहोम असिबु फाजिलमी अदुबु लबागरना देमु मैक्स सुन हारकलमी मैक्स अखोइ अहोम असिबु इलेक्ट्रिक असिना थादोकनबगिदमक नंगी मंगदु अमुक्ता मंगु हारमी अदु मैक्स नं पाखोम असुन पिरमी अइगी मंगी मंगसिंग अदु अइना यामना कुइना निंगसमंगमदे मसिना मरम ओइबना अइगी डायरीदा लोइना इसन्दुना थमलिबनि हारमी मसिग मतुंगदा इलेक्ट्रिक हाइबु नुपा असना मखोइ अहोम असिबुदि मथक्तगी थादरकलमी मतम असदा अमु मखोइ अहोमना अमु मखोइना लाकदुरिबा लेयर ऑफ ड्रीम हाइबा मखमसि ताना लाकपा हरमी अदुरे सागबोइना अमु मैक्स सुम हारकलमी नंगी मंगदा थोकिबा नंग इसनबा वारी सिंगी डायरी दु कराइ लेखरगा हारमी अमुकसु लबागना मैक्स सुम हारकलमी नंगना करिगुंबा महमसिदा नंगी मंगदो अमुहना मंगबा तारबदी महमसिदा खुदोंजिबा थोकलिबा सिंगसि अमुहना थोकलो हारमी अदुबु मैक्सनदि पाखुम असुन पिरमी अइगी डायरी अदुदि लाइना साइरिबा नुपादुन लहौरे हारमी मैक्स की वाइस ताबदा मुक सागबोय असि यामना सावरकलमी मसिग मतुंगदा मखोइ अहोम असि यामना वांगलबा महम अमदे तारकलमी नकल अमरमदर मुक इलेक्ट्रिक हाइरिबा नुपा असिदा महम असि लाइमा लाक्तुना मंगोना सुम हारकलमी नंगना यामना थुना अंगा अहोम अदुबु अमु फादुन लाउ हारमी अदुदगी इलेक्ट्रिक हाइरिबा नुपा असिना मुक मखोइ अहोमजि फानबगिदमक माकी इलेक्ट्रिक हुई सिंगुसु पुदुना मखोइ अहोमसु थिबा लाक्लमी नकल अमरमदर मुक लबागरना मैक्स सुम हारमी नंग महम असिदा फमदुना मंग अमुक्ता मंगु नंगना मंग असि मंगबा तारबदी अखोइ सिंग असि महम असदगी नानथोक्तुना चक्कदुरबनि हारमी अदुदे मैक्सना मुक मंग मंगे हाइना तौ मतम असददी माकति तुममोसु जारमदे अमुकसु मैक्सना मखोइनि द सुम हारमी अइ चाक जामना लामले मसिना मरम ओइबना तुमु याद्रिबनि हारमी असिना मरम ओइबना लबागरना मैक्सता करिगुमा खरबु चाना पिरमी अदुबु लबागरना पिरकलिबा पोसा असिदि मई ओइबना मरम ओइबना मैक्सना महाकी मया मनुंगदगी मांगना चारिबसि मई ngatak kamthorलमी असिना मरम ओइबना मु सागबोइना मैक्स चानबगी nga खरबु पिरक मतम असददी हारिबा nga असि लबागरना मु मुन्नबगी पाइरमी अदुबु लबागरना पाइबसिना मरम ओइबना nga असि मई लोइना चाखिरमी असिना मरम ओइबना मैक्सना पखुम असुन पिरमी नखोइ अनिना अइगी चानबगी करिमदा सेमबिरगनु अइना थोकबा तौजरगे हारमी तंजा असददी मखोइ अहोंगी ममांगदा टेक्तुन लेरिबा रोबोट टोपर हाइना खंगनबा अमा लेरमी हारिबा रोबोट असिसु मैक्स की ममांगदा महांगना सेंखिबा ओइरमी मसिना मरम ओइबना मैक्सना रोबोट असिदा सुमना हारमी अखोइने लेरिबा प्लानेट असिदा खुदोंथिबा थोकलिबा सिंगसि फानबगिदमक अइने करि तौगनि हारमी अदुबु रोबोट असिनदि मु मंगोन सुम हारकलमी नंगना प्लानेट असिबु फानगे हाइबा तारबदी नंगी मंगदा लोइना लोतु लोइरे मसिना मरम ओइबना महम असि थादोक्तुना चटलसि हाइदुना रोबोटना महाकी मसासे टेकपा तारबसु माकी ममित अनि अमदि अतोपा पस अमगा लोइना तोंगदुना मखोइ अहोम असि लाक्लमी मखोइना सुम लाका मतम असिदा रोबोट असिना मु मखोइ अहोम असिबु ट्रेन अमदा थमलमी मदुदे मैक्सना ट्रेन असिबु थौदुन लाका मतम असदि हारिबा ट्रेन असदि लंबी लेतबना मरम ओइबना मखोइ अहोम असि पाखलदुना ट्रेन असदि चोंदरमी अदु मखोइना चोंदरलि महम असदि यामना चावरबा के अमगी मथका तारकलमी मसिगी मतुंगदा मखोइ अहोम असिना सुम लाका मतम असिदा सागबोय अमदि लबागरना मैक्स सुमना हारमी नंग महम असिदा अमुक तुम हाइदुना मैक्स सिबदि तुमलमी अदु मैक्सना तुमखिबसि मतुंग असिदा मैक्सना मंग खरौ मंगलमी मसिना मरम ओइबना महम असिदा सागबोयगी यामना फजरबा साग मालबा बाइक अमा लाक्लमी अदुदगी लबागरनासु महाक असि मतौ करमना लाखिबना हाइबसे खंगनिंगबना मरम ओइबना सागबोयदा सुमना हारमी अइगी मरमदा मंग अमुक्ता मंगबियु हारमी अदुबु मखोइन लेरिबा असि मथक्ता यामना मुरुबा नोंगलेनुसि क्याम लाक्लमी असिना मरम ओइबना लबागरना खंगमंगलमी मैक्सना मंगलिबा मंग असि फत्तबा मंग ओइरे हाइदुना लबागरना मई खरबु थोंदुना मैक्स सुबुदि मेकअप थोलमी अदुबु तंजा असदि इलेक्ट्रिक हाइबु नुपा असिना माके इलेक्ट्रिक हुई सिंग सिके लोइनना
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯐꯥꯖꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯐꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯃꯍꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯪꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯩ ꯈꯔꯕꯨ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯞ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯛꯁ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯁ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯔ ꯑꯣꯐ ꯗ꯭ꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯅꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯅꯁꯀ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯩ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯧꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯟ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯛꯁꯀꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯃꯔꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯛꯁꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯩ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯟꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯥꯏꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯚꯁ ꯑꯃ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯣ ꯒ꯭ꯂꯣꯚꯁ ꯎꯞꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯚꯁ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯕꯥꯒꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯁꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯔꯣꯟ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯂꯛꯇ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 10 ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯥꯏꯁꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯒꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯛꯁ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯕꯥꯔꯒꯟꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯦꯛꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯛꯁꯁꯨ ꯃꯥꯏꯅꯁꯀꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯪꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯃꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯅꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯔꯨꯛ 10 ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯕꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁꯅ ꯃꯦꯛꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯛꯁꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯝꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ
माइनस हाइरिब नुपा असि लेमाइदा तादुना सिरि गाइना तवु मतम असिदा मैक्सना माकी शक्ति चुप सिनदुना माइनस असिब द कलमी तंजा असिदा मु मैक्स की मनाक्ता लवागर अमदि सागबोय मखोइनि सिलाक्तुना लवागरना मैक्स द सुमना हाइरमी नंगना अखोइना मोहम असि तौरिबा सिंग असि मतेंग पांगबगिदमक थागतचब फोंगतुकचरि हाइरमी अमुकसु महागना मैक्स द सुमना हाइरमी हौजिक्ति अइगी पुंसिदा थोकदबा सिंग अदु अइना लोइना खंगजरे हाइरमी सिग मतुंगदा मु सागबोयना मैक्स द सुमना हाइरमी हौजिक्ति समुद्र सिगी निंगथौ ओइरा हाइरमी मतम असिददि अमु माइनस लाक्तुना मखोइनि द सुमना हाइरमी अखोइ अनिना मोहम असिदगी चटखिदुना तौनिंगबा थबक तौबदा अइना अथिंगबा मदा पीदरे हाइरमी अदुबु मतम असिददि यामना फटबा इलेक्ट्रिक हाइरिबा नुपा असिना मोहम असि लाक्लमी अमुकसु इलेक्ट्रिक हाइरिबा नुपा असिना मखोइ हुमदा सुमना हाइरमी हौजिक्ति नखोइ मरी असि मिचंग ओइखरबनिना पृथ्वी की लेमाइदा तुमनि लेरिबा मैक्स असिबुदि अइना हौदोकनी हाइदुना महाक्ति पृथ्वी लेमाइ तमना चटखिरमी अदुदगी मैक्सन लोइना खंगमंगलमी प्लानेट ड्रोन असिदा मखोइना लान सोंगनरिबा सिंग असिदि महाकी ममंगनि हाइबसि असिना मरम ओइबनों लबागरना मैक्स सुमना हाइरमी नंगी मंगमंगलिबदु याम थुना मेकअप थोकनबगिदमक नंगी नमिद अदु अमुक उइसलु अमुक पांगथो हाइरमी अदुदगी मैक्सना माकी ममिद असे अमुक पांगथोकपा उइसनम तौबा मतम असदि महाना क्लास अदुदा तुंगखिबदु मेकअप थोरगलमी अदुगी समथक्ता महांगा लेरिबा मोहम असिददि यामना कल्लबा नोंगले नुक्सिल असि सितनु लेरमी अदुबु मतम असदि मोहम असिदा इलेक्ट्रिक हाइरिबा यामना फट्टरबा नुपा असिनामु मैक्स असिबु हालेगाइना लागलमी मसिना मरम ओइबनो मैक्स की ममा अम्पाना मचा नुपासी कन्नबगिदमक स्कूल तमना लाको मतम असिददि मोहम असिदा यामना कल्लबा नोंगले नुक्सिल लाक्तुना मैक्स की ममा अम्पा असिदि पुखतुना चखिरमी अदुबु लबागरन अमदि सागबोयना मैक्स की ममा अम्पा असि कन्नु लाक्लमी मसिगी मतुंगदो मैक्सना माकी पिखाउदु याउरिबा प्लानेट ड्रोनदगी पुरकिबा क्रिस्टन हार्ट असिबु मेरिसागी मंगसन सिबिरमी अदुदगी मेरिसानो मैक्स द सुमना हाइरमी हाइरिबा क्रिस्टन हार्ट असि अइना हाना मंगद उखरे हाइरमी अमुकसु मैक्सना मेरिसादा सुमना हाइरमी नंगना क्रिस्टन हार्ट असिबु सिनदुना अखोइगी मांगद लेरिबा इलेक्ट्रिक असिबु उन ngaता उलन्दुना अमुक्ता हातोक्रो हाइरमी मसिगी मतुंगदा मेरिसाना माकी शक्ति सिबु सिनदुना माकी ममांगद लेरिबा इलेक्ट्रिक असिबुदि उन ngaता उलन्दुना हातोखिरमी मसिगी मतुंगदा मोहम असि लेरिबा आंगांग सिंग असिना तादुन लेरिबा उन सिंग असि सानदुना नुंगाइजदुन लेरमी अमुकसु मैक्सना माकी ममा अम्पागी मनाका चंगसनदुना यामना नुंसिना कोनसलमी असिगी मतुंगदा था खरगी मतुंगी सिनसु अखोइदु उलई मतम असदा मैक्सना माकी ममंगी वरी सिंग असि लोइसलगे हाइदुना सार्टर सिंग असि असुमना हाइरमी हौजिक्ति सागबोय असि समुद्र असि निंगथौ ओइदुना मांगना समुद्र दुदा सागसिंग अदु लोइना सेनदुन लेरि मदुगी सुमलक्ता माकी मांगख्र मपादु माना हौजिक कोइथि थिरि हाइरमी अमुकसु मांगना सुमना हाइरमी लबागनदि मैगी चिंगसिंगी महारानी ओइदुना समुद्रगी मखादा लेरिबा लेमाय असिबु सागलन्दुना समुद्रगी सिंग असिबु सानुन थमलि हाइरमी अमुकसु मांगना सुमना हाइरमी हौजिक्ति सागबोय अमदि लबागन मखोइनिना अइसिबु उनबा लाक्ते अदुबु अइना मखोइनिसु उननिंगबा तारबदि अइना मंगमंगदुना मखोइनिगा उनबा फंगि हाइरमी सिनसिउलगा मूवी सिगा रोबरमी मयानु मूवी सिबु नुंगाइबिरबा तारबदि चैनल असु सुंसोसोदना सब्सक्राइब तौबिरमु।